So hello boys and girls, welcome to my another vlog. Tini moholiya tini gurna phailaijak. Tabuk hingka hingka iko Telamura bazaro kisa mane dolong naising tongmani. Borok se logi rijak mane borok saota chaito phailainai hinwi hingke chaito first phailiya borok taphano se phaiya kong bokhorok kharap chaya doba hingke naising ma tongo hingka hingke. Mora rok naising sugo naising se naising se hingke taphano se phaiya kong hingka hingke. Mane bokno agin sajak 3:30 o time nai hinwi hingke taphano se sophaiya kong. Hingke tabuk hingka hingke yango mane bike rokni ongkhorok nai tongo ta photo rok nai tonglaio. Suresh, Suresh, Suresh ekdom ongkhor thana mujak bo, dumburo, dumburo thana mujak bo, bono mane chwngno rang ri twi da. Hingke tabuk hingke yango tebo te borok ko borok thanai chuk da, borok borok biyang biyang thanai semi borok montang rok thanai no, I think montang rok thana wansukjak khna. So hingke norok ride no soya sanai tongni hingke chwngno thanai tini dumburo, dumburo thangma pore hingke ang phirok phainai chwng view point rok sera sera phunuknai nokno. Morok tabuk soi tabuk tang simiya bini mokol hamya wngjagwi pura. Oi, nwng no thumbnail kanai. Cycle mane 6ta singso mane baje thingya hingke 8ta tongmani hingke 6ta singso. Chwng tabuk ruan rilai sini dumuni bagwi. Dolong no swswla diya. Biyang jeno sok tong khe borok ba, aboni speed rok 90 rok wngna o turning rogo se swswla biya biyang jeno sok tong khe sajing khe se, sajing khe khibi kwlang bai se mora rok. Norok ride no choya se nai tongdi. Chwng hingke tini mane ekdom damaga wngnai ride rok. Chwng hingke chwng tabuk thangwi tongo Dumburo. Ajoy, Ajoy kirijak sukha. Yo, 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 yo. Moro haikhe kisa wai, wai sisi gurna muchung man ta. Hingke tini hingke iko kisa sopna pura wngjak, tini mokol ya da, hingke tini kisa sopna pura wngjak. Omoni bagwi iko. Yang Suresh. Ba, nahano yano, thok. Yang kisa pahar pahar do. Pahar pahar ni bagwi mali de samiya. 8 liter thok to dawi to haikha. Tabuk mane ongkor mano samiya ta. Mane mali de samiya. So hwnka khe age khe 45 rok rina ang bo kuno ongkor de check rok khaijak. Mane mileage test rok khaijak ta, mileage test khaijak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ko. Mane tini khe saimanai bwswk kilometer chalokjakha. Mane 8 liter pura ni thangnai je tini koi liter nogo sokbai. Dai hinai je. Moholiya, moholiya, pura borok kwbangma. Mane sorogo ekdom jemon je borok. Durga Puja phano pailiya aswk borok betla wngkha sorogo. Wah, markha. Mane aijak do. Abo borok, borok ongni borok. Oho, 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 hosen borok na borok. Omoke twi Ompi Bazar. Hingke chwng tabuk Ompi Bazar o phai sobaikha ta. Ompi o to chini de borok manya rwba. O view hwnkhe chini Debbarma mang do. Hwnkhe mane wansa odek Debbarma odek o jaga o hwnkhe tabuk don khulai gorni. Omo tei ko, tei tamo sanai oro gana o thana tongo. What is this? What is this? Problem te kidari bau. Oh, mutam deren se. Ba, ayang o siyari, pura siyari. Ani mane camera rok blur wng sinai bwle mo. Omo siyari ni bagwi. Ba, siyari maro kha tini. Borok bangmani. O lama suja bwla hwnkhe borok serang to hoda. Borok khe borok. Borok. Chwng o jaga rest khailaijak, omo tei masa dol phai tongo hino, wngkha sabo, o je sabo wngkha mane, tabo o jaga baklai thajeng accident wngkha, bahang kotorma o je phan khe bathak tei ri phai wngkha, eke tei ang tei waisa ar, tei aron phai, phai bup se ri, ri ther bikina bwla, borok nung bahai le nung bathak ri sakre, bathak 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 na. Are, thaji, thajingo ojoina ang le mar wngsukhe. Bini phai phai ba, ani phai phai ba se ang wng phone na thwngno do. Ang kati hingke nung se rwjago. Hingke jodi ang speed khe norok se uri thangma la hana. Bo ang bang tongmani bai sukuri. Ete ya bo narmya bo wngkha kwtal ya khuna. Joto mohole ni group rok ta, tini khe buma bokhori rang tubui ko thok jalok lai. Tini khe rang khim jak kre hingke tabuk mohole puro khe khibla sinai tei ko iko tabuk thanglai tongo chwng Udaipuro, ahe Udaipuro Dumuro, Dumur Coconut Island o thang tongo. Tei masa phai tong phuni sao hingke mane boro nasingya. Chwng tei khe thang tonglainai hingke tabuk boro nasi singya hingke bahut time nangnai omo bagwi. So hingke tabuk hingke thas thalai sinai tei ko. Hok pai drop tai ko. Chwrai rok haino bung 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 yango iko tabuk. Tabuk hingke ruan rwlaikha. Hajingo kisa gothona wngwi thangkha, accident wngwi thangkha mo. Mane ang bahang no na hinwi bathakha hingke ojoi phai biri. Wngkha phai. Phai. Tang masa thangjak. Chwng khe morok hwnkhe jotono chini dolo. Hwnkhe tabuk. Ojoi. Thokabus wngna thokabus. Omo kheno tai ko, hwnkhe tabuk hwnkhe Omorpur gana phai sobai khe tabuk, tabuk sokbai ko chwng oro thani kisa rest nalaijak. Rest bike rok kisa tung kha hinwi rest rok nalaiya, akono iko tabuk kisa thang mane ruana risukoro tabuk kisa taning kisa oro taning rok kisa wngkhe tongo, risk tongo taning rok hwnkha hwnkhe. Omoni bagwi ang kisa slow, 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 slow khe ma cholai sinai. Hasingo mane sorogo bwhang masa se berek lam hengna ta bwhang kat rajak hwnkha hwnkhe ang bono khibna hinwi bathakha. Bathang pore hwnkhe no ojoi suru riwi, riwi riphaikha o bwhangno. Bwhang suru hwnkhe bo bathakha hwnkhe tei masa aron phai phai suru riphaikha bono hwnkhe bo kwlai thangkha hwnkhe ojoi khe kwlaiya ta. Hwnkhe kwtal mono gothona. Tini mohole hwno gothona. Oro megla megla se nugui tong su. Tamo sanai, camera o ta, mane siyari hapai kha ta, siyari pura, ongko jap sa wngwi tongo camera o. Omoni bagwi hwnkhe khe tabuk, hwnkhe omono tei Omorpur lai rogo. Ui, Omorpur lai rogo kisa camera ma husinai. Camera hukhe hui susto khai, mane camera tei clear khai, mane ang digi hwnkha hwnkhe tei bo ongko nai. Tamo sanai, siyari teibo kwbangma wngna hinwi ang uansukha, ang tei bahar mamung bwrwi. Bahar mamungni bagwi. O kota. Siyari tei bangnai hinwi ang uansugo. Bo hwnkhe Omorpur bridge hinjago. So hwnkhe ko welcome to Omorpur Sera. Omorpur o phai sobaikha tabuk, finally hwnkhe tabuk Omorpur o in Omorpur o phai sokpai jrok kha. O nugya da? Nugya da? O kupal. Chwng ang khe Omor bara. Ekdom phana. Oi, nugya da norok? Nugya da? Phan khe brake romwi. Oma. Phan khe brake romwi o. Oro tei mane siyari kwbangma wngwi tongkha ta. O yang bo tamo jani siyari mang khe, yang bo siyari bisi kwrwi, hwnkhe tabuk hwnkhe yang di pura siyari mamang. Mo chong se maliya siyari tamo se phaikha. Bwrwi se ble. Omo da wngkha mo Omorpur bazar. Mana sir ko siyari mak se camera. Oh, oh. So, hwnkhe tabuk hwnkhe Omorpur bazar o phaiwi eko bathaklaijak, cherai rok cha nwnglai tongo hwnkhe oro nwngnai muchungjakmani cha rok, cha rok nwngnai muchungjakmani oro bathagwi rest khai kisa cha rok nwnglai tongkha hwnkhe ang khe to nwngnai muchungya omo khe nwngliya ta hwnkhe yang khe cha rok nwnglaio tei tamo khlai saimaliya smoking rok cycle khe oro. O jaga pura berai ton ton khe buini reaction naidi, reaction pura mar wng tongo oro. Oro bui nai pura naijak no biyang sobai kaisa kwbangma bai hinwi. Chwng tabuk hwnkhe mane Omorpurni cha rok nwnglai akonwi tabuk thalainani bagwi thalaini nai tongkha. Chwng yang phai phaibiya kho. Oi norok khe tangkha tongkha oro. O ma, muri muri sino huk. Hwnkhe tabuk cycle tongo yango. Ate khungnwi, ani ani khungnwi, ani Duke tongo, 200 MT. Hwnkhe Ajoy kaisa mar khe nothang khayo, yang, yang naila. Chok, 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 sujak tini sar wngjak. Eta RS khe, RS hwnkhe tongo, hwnkhe R15 kaisa khe tongo. Yang Duke tongo, joto chini dol hwnkhe tabuk chwng mane Omorpuro bathakjak ta, hwnkhe tabuk Omorpuro kisa rest khai, tei masa dol no nasingnai hwnmani taphano sob paiya kho. Nasing tonglai ta hwnkhe tabuk hwnkhe eko bon, bon nasingnai khe bo tham thani. O je bono nasingnai tha thani. So, hwnkhe chwng tabuk Amarpur lai phaikha. Hwnkhe Amarpur lai yakuni, yak Coconut Island o thangma digi pher phlaikha ta lama mo tamjani mase o ghat ni mung ang pogwi thangkha. So, hwnkhe chini dolok to iko bwskango. Hwnkhe ang camera tangmo. So, hwnkhe ang hwnkhe ukulok tongkha, mane kisa video capture khainani hinwi. Hwnkhe iko tabuk thangwi tonglaio. Kuno problem to wngya kho. Hwnkhe tabuk thanglai tongkha ta. Sera. Mane siyari ni bagwi video recording khaina phano pura ekdom kong thango, mane siyari camera o nang thango ta pura siyari. Omoni bagwi hwnkhe pura video tamjani wngna ang bo saimaya, ta phano japsa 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 wngwi tongo camera. Mane tamsa, camera japsa japsa wngwi tongo, plus siyari bo nangjak bwla hwnkhe siyari hai wngwi tongo ta camera o, hwnkhe yang siyari tei bisi kwrwi, siyari bisi kwrwi kha hwnkhe hai phano mane chalokte chalokte hwnkhe camera o siyari nang wngwi phaio ta. Hwnkhe yang tei pahar o sobaikha la yang bolong, bolong pahar o sobaikha hwnkhe yang teibo siyari wngnai. Omoni bagwi hwnkhe iko video bisi capture khaiya. Je mane je wngkuma jaga rogo nangma jaga jaga o nokno capture khai phunuk twlang hwno. So hwnkhe norok ride no enjoy khaidi ta, tini Meghalaya ni ride enjoy khaidi. Hwnkhe interest tongnai, chwng tini tabuk thang tongo Coconut Island no. Sokya kho, 50 kilometer wngano Coconut Island. Yang tini bo gari o waisa no waisa waisa bup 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 khe phaio gari. Mane sorok, sorok khe muta muta khambo. Yang o Joy bini chosma no kong kong kore gijagwi taroni sawano. Mane o jaga tabuk siyarini bagwi nukya ta nok rok. Pura sera sera wngwi tongo nok rok. O jagani o mane Mizoram ni phainai rok oro nok tang phaiwi da. Pura mar mar wng tongwi. Pura mar wng tongwi nok. Mane tabuk siyarini bagwi nukya ta, siyari ya hwnkhe pura mar wng tongo. Mane oro pura tabuk hwnkhe siyari, siyari, siyari mamang. O siyarini bagwi hwnkhe mane o ni view rok thasai nukya wng tongkha pura, pura mane o jaga pura nok tangjakma, nok tangjakma. Hwnkhe siyari mangta oro, tabuk siyarini bagwi kunu nukya ta. Siyari ya hwnkha hwnkhe pura mar tongo. Chwng tabuk phai sobaikha mo jagani mung tamo chwng saimaya, agi rok hwnkhe mo boundary rok rijak ya hwnkhe so hwnkhe oro rogo tabuk khe dogan rok rijak. Hwnkhe mane yang naini siyari pura serang tongo. Mane tam oro simi no dumuri twi nuhur tong ya da na? Oro simi no dumuri twi nuhur hwnkhe tini khe nuhurliya iko siyari mwkhra bwsano ongkhor baikla. Chwng hwnkhe tabuk naini pura oro pura kuchuk wng tongo. Hwnkhe yang oi borok tabuk o jaga chwng tabuk rest khailaijak. Hwnkhe tabuk baksa hwnkhe reels khailainai khailai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe thalaini tai ko. Kisa rest khaigena bike rokno kisa rest khaigena tarpore hwnkhe thanglainai. Pai nai chwng bo hwnkhe tabuk chwng nalainai. Tam nana sa? Omo kaisa bwswk sla. Nosto le. Pipe rok nangya norok chwla ja. Hwnkhe tabuk 10 taka hinsa? 10 taka phumo kaisa hwnkhe borok tabuk o borok pai nai twlai ta. Chep. Wngla oro koi koi jona borok tong joto ni bagwi nari. Hingke wngwi thana hingke tabuk. O je nwng tam chana ba? Ha, motor sibo. Ayang bo ekdom reels khalaijak. Sar se. Tam tang maklai khemo. Ekdom anondo ta. Er mane, ride ni video hwnkha hwnkhe kisa mane sharing ni bagwi japsa wngwi tongo, omoni bagwi hwnkhe kisa mane ride ni wngkha aram nangliya ta, hwnkhe chini cycle rok hwnkhe yang digi chwng tabuk o gate o hapjak ta, hwnkhe gate o hapjakni pore hwnkha hwnkhe chwng tabuk yang baire ongkhornai nai, nai ri oro khe cycle parking khai tongkha, gari phaikha hwnkhe uri twlangmani bwlwi moro. So hwnkha khe bike ni condition rok ekdom tabuk kharap, tamo sana ekdom kutung tung tongo bike rok, bike rok mankhe jotoni no kutung kutung. Omoni bagwi yang khe tamo photo rok bojang tamo seklai tong saimaliya sorogo se aswk se yang de. View, view pura serang tongo mane tabuk hwnkha khe sharing ni bagwi kisa aram nangya hai wng tongkha, oro janda rok rijak mane flag rok rijak, tamoni flag saimaya Australia ni flag rok wngna. Tabuk yang naidi view naidi. Manwi se pai, o cherai rok khe taphano se manwi pai tonglai kho. Tamjani jalaini hinwi sai tonglai, yang khe reels rok tamjani khelai tongo. So hwnkhe saimaya ekdom bike bai masa photo bujalai tong so, bike rok kak kak bai sinai, bike rok se bulai su markha. Tong, mane ang yang phaimani karon hwnkhe o jagani view naina bagwi se ang phaimani hwnkhe tini mane view nukjaya wng tongkha. Sharing bagwi share tongmani se duphung duphung tongkha, pura Meghalaya hai wng tongkha tamo. Aram le nangnai. Mane satung rogo hwnkha hwnkhe, mane seri ongkhorjak hwnkha hwnkhe, oro ni simi no dumur khe nuhur tongo, so hwnkha hwnkhe tabuk kisa tiffin sifin rok chalai kha. Tiffin tongma kwrwi, mane ing korok ta, purinder, purinder rok chawi akon iko tabuk. Thalai sina no bai khe ta. Bazar ni mung sungma se, bazar ni mung sajak ya, thajingo bwrwi bai. Pura lachima se wng suba. Hindi, hindi. So hwnkhe tabuk o jai kisa bathakjak. Ano dumur to tei bisi kwrwi kha gana o no dumur to. Hwnkhe tabuk khlai sinai ta. Tabuk khai. Oi, sabo lama sode. Hwnkhe tabuk khe bisi to gana khana, gana o, mane gana no phaikha hin sao. So ang bo saimaya ko first time phaimani hwnkha khe o Coconut Island no. Hwnkhe omoni bagwi ta hwnkhe saimaya. Norok biyang thana phailaisa? Dumur thana phailaisa rwna siri ko o. Oi norok biyang jero khe duskin de. So, hwnkhe bisi to hajaliya, gana ono pho, bisi hajaliya so gana no khai so, so saimaya ta, ang bo first time phaimani hwnkhe. Omo tamo hai tango. Thajeng pam kwrwi mani. Hanji ma kho. O ma. Mara kha. Chwng yang rogo phaijak se phaijak. Mane Coconut Island simi doro. Thumbs up do. All the best. O cherai rok, all the best hin ho. O moro sorok kaham kaham body khe hamya wng thangma khe mu. O. A sorok kaham kaham jese hamya wng thangma se ang wano suka. Hwnkhe mo slip dan o sino yak rok tulu nai. Nugri kita. Dumbur Lake, Coconut Island. Yang di na. Sungge sungge semi yang di. Oh, to phai sob pejeng no. Biang sa. Biang go. Sengke nai tongo beng di no oro, mane oro no poster tongo lek hine. Hai, hai si tang. tonglaio mororok. Ai bong bong. Oho. Sorok hamya tei hino. Mar wngkha o sorok hamya. Watwi o hwnkhe bo phai se manglak no bwlwi ru. Watwi simi ta phaijak bodo tini mwtai rok. Thwilaiya watwi phaikhe. Finally hwnkhe sabuk tabuk hwnkhe Coconut Island o phai sobaijak, hwnkhe tabuk chwng helicopter ni o lane o tabuk kisa bathaklai kok salai tongkha ta. Lengjak hwnkhe yang di naini twi ni view bwswk serang wngwi tong. Tabuk Coconut Island to iko mo se wngna. Sami amo joto jaga no island to island tongo. Haphano o wngkha chikon chikon island rogo to thang manglak so hwnkhe nokno naini di nokno oro ni view rok bwswk sera wngwi tong. Hwnkhe tabuk dolok bohut lengjak baikha bike rok bo tungjak baikha hwnkhe ba hwnkhe tabuk omo bai kheno kisa bike rok no kisa rest khailai no. Tarpore hwnkhe thang ta. Twi ni view naidi pura kwkhwrang se wng tongo. Pura mar wng tongo twi. Mane ayang ni island to nukjakya sarung tung hwnkhe pura island nukjak hamo. Yang tongo chikon chikon island. Chikon chikon, chikon chikon island tongo hi. Tabuk hwnkhe mane rungo kanani thanai nai tongo. Cherai rok iko taphano handle lock nini handle lock rikha. Tabuk thanai nai tongo. Mane o Coconut Island thana bwswk, oi bwswk sancha. Het. Tamo nai nai gana. Borok o se 200 po sarse. Oro mwswk thana 200? Ha? Bwswk? 30? Him thamaya. Abar loi aibo na kita? Ekjon. Full, full, full. So hwnkhe tabuk o jaga teisa ongkhornai mane thang bo thangwi twnwi phainani tei mane tamo sanai 400 taka sano ta. Hingke so hingke tabuk rung kalaina bagwi cherai rok thalaijak hinde. Hey, buku sudarok. Hey. Dara bai, dara, dara. Dara, dara. Chwng tabuk rung kana thalai tongo tai ko. Bitore bo, bitore. Oda. Maji re. Nai re, pura marwngjak pa, ayang tei masa ayang sa thangma jago. Chwng tabuk rung kalaijak, mane tabuk thanna bagwi da. Hingke 400 taka boat bara. Ee jaga thani, ee jaga thani thang bai 400 taka. Welcome to island. Nongni rang paijak. Rijak, boba tongnai ro. Achrai rok tam bike ba achrai cholai khna. E mok tabuk yang tei phai hwnkhe rani nangla kha tei. Tabuk entry fees, bwswk jani simi entry fees. O tabuk khe narikra bagan phaijak, narikra. Narikra bagan phaijak. 13 jon. Borok naha bwswk kwbangma kisa kom khe discount rw man dekha. Durga Puja ni offer di. Discount ni ka. Ito group payment ble. Kai jaga 13 jon siri siri. 13 ta nangya ble hai na. 13 jon na? So, hwnkhe tabuk, welcome to Coconut Island. Tabuk Coconut Island no phai sobaijak. Mane ticket nango o jaga 30 taka. So, hwnkhe room kamani oi jagani simi o Coconut Island phai sobaimani mane total reserve nakha thang phaio 400 taka. Hwnkhe thang kaisa hwnkhe 200 wngnai, phai kaisa 200 wngnai. Ahai ta hwnkhe reserve nakha to waisa bai thang phai 200 taka. Borok masaya mane total ta. Total reserve nakha ta, reserve o phai kaisa 200, thang kaisa 200. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Coconut Island no phai tonglaio ta, mane tabuk thang tonglaio, entry wngjak. Hwnkhe ticket rok nabai khe akon bai khe hwnkhe tabuk nongno o jagani view rok location rok, mane view rok phunukgana sera sera. Naidi, oroni nok rok bo sera, omo kaisa 5000 po room kaisa. Room kaisa 5000 hinwi somo. Tongna jata, salsa ni bagwi. Yang bo tongo, mane total room tongna o jaga 10 ta aswk tongna room, hwnkhe oro ekta, duita, tinta, charta, charta, yang charta tongna, atta room tongo. Naidi borok din kaisa o se bwswk income khaina chuktima full wngkha hwnkhe atta hwnkha hwnkhe bwswk phai tong naidi. 40,000 phai tongo, 40,000. 5000. Chwng khe tongliya tabuk thalai sinai. Mane bisi naijana jaga bo kwrwi aram nangya hai. Wng thangjak mane moholiya se aswk. Mane borok rok kwrwi hwnkhe aram nangjaliya. Chwng khe chwng tabuk thalai nai tongo tei ko. Ma adar thuksa laio. Yango athuk. Nogo twlangna se ko. 50 taka phu. Sokat, sokat. Tam bai bai se mo. Athuk bar, athuk bar. Tete paper khaisa. 50 taka phungo ka bwswk packet twlang ja? Duita packet. 100 taka ni. 100 gram phano kaklak mo. Yango tam jani phaljak. Tel po aswk no na. Oh ma, norok tamo samo. Dumur thang phaiwi ko tabuk Telamaro mane montang phailainani hinwi ko thok rok khalai tong suda khai. Thok paijak. Oi, bwswk thok dai tong boro.